A dati fa yu e waka dya, no wan fu unu no sabi suma na unu. Ei, mi na blakaman, mi na Koronman, mi na Paraman, mi na Okanisi, na Saamaka. Unu wawan no sabi suma na unu. Den eigi brada fu unu taki mi na Arowak, mi na Karaib, mi na Kribisi, mi na Trio. Unu wawan no sabi suma na unu. Daarom wi e lon go baka politiek, wi e lon baka muziek, wi e lon baka sport, wi e lon baka drugs. San no e meki sensi ini a grontapu, a den sani dati baka wi e lon. Begrijp u, zus? Leisi go doro. Mi pipel no prakseri. A pipel fu Gado no e prakseri, mi sisa. A pipel fu Gado a no te yu go a sonde kerki, dan den man e taigi yu taki we zijn allemaal Gods kinderen. Is niet waar. A zogenaamde blakaman nanga ingi sa go doro a sani dya, a slavernij dya. Wij zijn de kinderen van God. Wij zijn de Israëlieten. Begrijpt u? Ini a kondre te yu luku Facebook nanga TikTok, suma e moro krutu fu politiek? A blakaman. Heri dei u de na social media e taki, ya, Santoki disi, Santoki dati. Ma dati unu no sabi suma na unu.